Caribbean long singing superstar Cepaman Tunot singing superstar singing superstar. Kardom kacing hojer pojer pidoan ini bangke ilitum birta keme birta bangke la person hela ho nanglitum tame arjulo italo Caribbean long singing superstar season 1 2 non bangke 3 alo la season 3 along ilitum mate kumane abang pu bang pi lunsepo mate lunsipi aning pihak Lute nanglitum non October 20 pen free audition do bom lo nam sikai sita and pin pen audition free do bom lo lasi kusun si audition kipinai our site lote laki nanglitum nang limit hang smartphone mate mobile pen nanglitum video recording no lun ignang po kasi labang so video nanglitum WhatsApp number long lu ignang po kasi WhatsApp number ni description long big po kasi labang so audition lang nanglitum high det mate invite pondet do pulote nanglitum mega audition an dun ik long po lapen la mega audition dong si nanglitum kupay kimi mate nanglitum mesen ase tipaklang dun teglo mesen lo pulote nanglitum mega audition dalo pulote nanglitum ake joy pen mate opportunity nanglitum music video an tami nanglitum opportunity long igi ake joy pen lasi nanglitum talent hirak repin pen nanglitum tipaklang dun igno lasi ilitum pan birta kemelo desemet lunset po mate lunsit di kiman kangtung pan lasi nili ala WhatsApp number description long di ko lasi nanglitum tipaklang dun igno orang ke la pini alamar jang ke lantalo. Thanks for watching, see you in the next video. Caribbean long singing superstar Cepaman Tunot singing